Hola amigos, ya estamos aquí de regreso. Vamos a continuar con la clase como habíamos acordado. Se me olvidaba mostrarles este instrumento. Escuchen. Se escucha padre, ¿verdad? Este instrumento se llama palo de lluvia. También pertenece a la familia de instrumentos de percusión. Vamos a ocuparlo también en esta clase. Bien, bueno, pues aquí tenemos los instrumentos de percusión, pero antes quisiera verificar, quisiera comprobar, quisiera investigar si son ustedes muy buenos para adivinar. Y tengo unas adivinanzas que les pueden ayudar a ver si me las pueden adivinar. Para adivinar, lo único que tenemos que hacer es saber escuchar, estar muy atentos. El oído tiene que trabajar mucho para concentrarse y escuchar lo que la gente quiere saber. Las pistas son muy buenas. Entonces hay que estar muy atentos con el oído para poder escuchar. ¿Ok? Y así responder las adivinanzas. Bien, la primera adivinanza, comenzamos. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. ¿A quién se refiere con eso? ¿Quién canta en el cielo? ¿Quién canta en las ramas? ¿Quién canta y me alegra todas las mañanas? O sea, que cantan nada más en las mañanas. ¡Oh, muy bien! Pajaritos. Bueno, pues vamos a ver si algún instrumento de aquí hace el sonido de un pajarito. Vamos a ver. Bueno, creo que este está mejor. Vamos a poner este de pajarito. Perdón. Vamos a ponerle de pajarito este sonido. Simulando que hace el sonido de los pajaritos. Para continuar más rápido. Ahora, tenemos otra adivinanza. Siempre entre las flores van a trabajar. Vuela que te vuela, zumbando están. ¿Quiénes son? Trabajan haciendo un producto que nos encanta. Es muy nutritivo. Y andan siempre entre las flores buscando ese producto. ¿Qué es? ¡Ah! Muy bien. Las abejas. Vamos a ver qué instrumento hace el de las abejas. Yo pienso que este está muy bien. Bien, este va a ser el de las abejas. Ahora, baja la montaña y no tiene pies. Corre entre las piedras. ¿Sabes tú qué es? Esta está un poquito más difícil. Tienes que adivinarla. Escúchala bien. Baja la montaña. No tiene pies. Corre entre las piedras. Suave, rica, fresca y cristalina es. ¿Qué es? Ahora sí ya, ¿verdad? Te di más pistas. Bueno, pues es el agua. Y aquí tengo un instrumento que hace el sonido del agua. Miren. Es como el agua que corre. ¿Ok? Bien, ya tenemos, hasta aquí tenemos todo bien. Bien, ahora vamos con su traje verde. Salta muy feliz de un charquito a otro por todo el jardín. ¿Qué es? ¡Ay, qué rápido! La rana. Muy bien. Pues aquí tengo el instrumento ideal, el sonido ideal para hacer la rana. Oh, les encanta, ¿verdad? El sonido. Miren, es una ranita, me la regalaron. Muy bonito regalo, miren. Es un güiro. Con el güiro hacemos el sonido de... Cualquier tipo de güiro puede servir para esto, ¿eh? Es un güiro para hacer el sonido de la rana. ¿Ok? Bien, muy bien. Y siempre por las noches saca su violín. Tocará un concierto solo para ti. ¿Qué es? ¿Qué animalito toca conciertos con su violín? A ver, siempre se esconden en las orillas, en los rinconcitos y en la noche salen. Eso, muy bien, el grillo.
El grillo hace esto. Vamos a ver este para el grillo, ¿ok? Bien, bueno, pues ya tenemos todos los instrumentos, ya adivinaron las adivinanzas, son muy buenos, un aplauso, muy bien, felicidades. Ahora vamos a cantar la canción para adentrarnos un poquito en el mundo. Ustedes lo hacen simulado, si tocan el violín, así, cualquier cosa, pero lo simulan. Síganme conmigo, síganme. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Cantan en el cielo, cantan en las ramas, cantan y me alegran todas las mañanas. ¿Quién canta? Eso, sonido de pajaritos. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Siempre entre las flores van a trabajar. Vuela que te vuela, zumbando está. Y hoy andan zumbando. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Baja la montaña y no tiene pies, corre entre las piedras, ¿sabes tú qué es? Eso, vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Con su traje verde salta muy feliz, de un charquito a otro por todo el jardín. Eso, la rana. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Al llegar la noche saca el violín, toca para un concierto solo para mí. Vamos a escuchar todos los sonidos que la primavera trae. Muy bien. Bueno, así apreciamos los sonidos. Tenemos que educar nuestro oído para apreciar mejor los sonidos. Este sonido se me hace que se escucha como un león. Este sonido se me hace que se escucha como una vaca. Este sonido se me hace que se escucha como un pájaro. Y así apreciamos los sonidos, ¿ok? Bueno, esta fue la clase de hoy. Luego les mando abajito para que vean ustedes la tarea o el trabajo que van a hacer acorde a la actividad, ¿ok? Bueno, muchas gracias y nos vemos hasta la próxima. Chao.